Горшков Владимир Григорьевич ку таврари администраци пуҫлӑхӗ пулса ӗҫлетӗп. Чӑнах та ку паянхи пирӗн ял тӑрӑхӗнчи ку паянхи событи пулма тесе шутлатӑп, пулса иртет тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ку таврари кун пек часовни тетпӗр ӗнтӗ, кун пекки пуҫнисем районта та ҫук. Ну, кунта, конечно, Валентин Ивановичӑн тӳпи питӗ пысӑк. Вӑл тӑрӑшнипе, вӑл хӑй ҫак ялтан, Валентин Иванович Иванов, Каткасси ялӗнчен, вот ҫав тӑрӑшнипе ҫак пӑхӑр-ха, вот масар ҫинче те питӗ тирпейлӗ, картисене йӗркеллӗ туса, хитре туса пӗтернӗ хулари пекех. Хӑпар унта яланах ҫак ялсем тертленнӗ виле пытарма. Ҫырма урлӑ каҫма вӑл ӗлӗкхи вӑрҫӑра шыв урлӑ форсировать тунӑ пекех тунӑ вӗсем тупӑксемпе. А халӗ Валентин Иванович туса пачӗ. Мӗнле лайӑх каҫма, кӗпер тимӗртен. Халь вара ӗнтӗ вӑл хӑй тӑрӑшнипе ӗнтӗ ялсене ҫакӑнтах ӗнтӗ вӗсем отпева туса пытарасшӑн ӗнтӗ ҫӑмӑллӑх. Вӑл Турра ӗненни ведь вӑл Турӑ ведь ӗненес вӗсем ырӑ тӑвама, ырӑ ӗҫсем тума кӑна вӗрентет вӑл ҫак Турӑ япали. Нихҫан та ан вӑрла тет, ан вӗлер тет. Вӑл ҫак ӳссе пыракан ӑрӑва та воспитани лайӑх туса пырать. И ҫавӑнпа та Валентин Ивановича каласшӑн питӗ пысӑк спасибо. Вӑл даже идеологине те тытса пырать, ҫынсем лайӑх пурӑнччӑр тесе тӑрӑшать. Турӑран аслӑ пулмалла маррине вӗрентет, итлесе пурӑнмалла, ваттисене хисеплемеллине вӗрентет. Вот ҫавӑнпа та Валентин Ивановича питӗ пысӑк спасибо. Ял совет администраци Тен те пӗтӗм ял йышран та. Эп ҫуралнӑ ҫак ялта Кавказ Пӗчӗкренпе ҫак ӳснӗ тесе каламалла. панӑ. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Обещайся Богу Яковлю, а еще мне всеми людьми, да исповедится имени Твоему великому, яко страшный святый есть, и честь Тарева суд любит, ты уготовился правоты суд и правду в Иакове, ты сотворил идти, возносите Господа Бога нашего и поклоняйтесь и подножию ногу Его, яко свято есть Моисей и Араон, и Иерех, Его, и Симануил, и призывающих имя Его, призывах у Господа, и той, послушавши их, в столпе облачных глаголошек к ним, яко храня поведение Его, повеление Его, яже даде им. Господи Боже наш, Ты послушал еси их, Боже, Ты милостив бывал еси им, и мшая на вся начинания их, возносите Господу Богу нашего и поклоняйтесь в горе Боже. Аллилуйя. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Нам на сопротивные даруя, и Твоя сохраняет Христос жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победы православным христианам. На нем же возлюбленный, воистину предводен был, умре, и смертью смертью держи, и все силы дьяволю упраздни, живот миру даровал, церкви свои, оружие непобедимое, освящение же покров державе, и веру утверждение от всех дьявольских козней избави, и крепкое спасение упование, живота получение постоянную, надежду даровал иси. Тем же мы раби Твои, великая благодати Твоя сонет сподобшаяся, благодар несущая, славы в благодарении смиренные, поклонение приносим Твоему величеству и молимся умиленно, якода милостивно призриши на знамя сердечное, еже верни рабу Твою от усердия и твердые веры в любви, яко к Тебе положишься. Знамение победы Сына Твоего Господа нашего Иисуса Христа, свободы же избавления нашего, и не спаси на дне небесное Твое благословение. Видимые и невидимые, прогнание же и отражение всех козней, и наветы же, и предлогов дьявольских, людям же Твоим да будет покров. Твое по имя славим. Придите, верни Христа, все поклонимся древу бобра и смерть прозобе, все жизнь просвете, безгрешно и моща, прегвожденно не себе Господа, от неужасы языки ничени, объемлюще зовем, крестом смерть празднивай, и нас от прелести мученицы дьявола. Господа, от Него же все языцы нетления объемлющие, завет крест смерть упразднивы, и нас от прелести мучительства дьявола освободивы. Господи, слава Тебе! Обижи, поем твори. Наша слава Тебе! Пӗр-ик сӑмах, конечно, калас килет ман ҫак пысӑк палӑшлӑ православи чиркӳшӗн ҫакӑнти ялшӑн вӑл питӗ пысӑк уяв. Мӗншӗн тесессӗн халь эпир ҫакна хӗресе тасатнӑ хыҫҫӑн, конечно, Турӑн ырӑлӑхӗ анать ҫак ял ҫине. Кунта, конечно, ҫӑмӑллӑх. Пӗтӗм ҫак йӗри-тавра тасалать. Сире те, юратнӑ тӑванӑмӑрсем, калас килет, чиркӳне ан пӑрахӑр. Ҫӑлӑнӑҫ тӑкӑ ҫакӑнта. Пӗчӗкки те, пысӑкки те, ватти те, вӗтти те пурте пӗр куҫса капӑр ку тӗнчере. Вот акӑ ҫӑлӑнӑҫ. Хамӑр чунсене тасатса чӑн-чӑнах Турӑн ирӗлкипе пурӑнас тетӗр. Вара ҫакӑн пек ҫӳлти патшалӑха пулать. Валентина Иванча пуҫ таяс килет. Ҫакӑн пек чун-чӗререн тӑрӑшнӑшӑн, ҫӑлӑнӑшӑн, хӑйӗншӗн ҫеҫ мар, вӑл хӑйӗншӗн лайӑх. Вот ҫак ялшӑн та питӗ пысӑк ырӑлӑх. Кӗл тума ан манса кайӑр. Сывлӑх пултӑр пурне те. Ҫӑлӑнӑҫ патне туртӑн. Ку питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Мӗншӗн тесессӗн чиркӳ вырӑнче ангелсем янах кӗлтӑваҫҫӗ. Вара пӗтӗм ҫак йӗри-таврана хӑйӗн ырӑлӑхӗпе пӗтӗм ҫутатса ҫынсене сывлӑх ҫӑлӑнӑҫ ертсе пырать. Ку паян питӗ пысӑк уяв ку ялшӑн. С Божьей помощью, что намечено, все исполнилось, приключений удачно. Поэтому слово представляем Валентину Ивановичу. Чи малтанах эп сире питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Кун пек пысӑк ӗҫсене пӗччен тумалли ӗҫ мар, халӑхпа. Эп, конечно, питӗ кӑмӑллӑ илсе килнӗшӗн. Чӑннипе каласассӑн, кун чул халӑх пуҫтарӑнасса шанманччӗ темелле. Тем более пирӗн только сарафанное радио пулнӑ, ниҫта та пирӗн апат туман. Эсир кунта пурте килнӗ не просто. Сире кунта тур илсе килнӗ. Тур илсе килнӗ. Ҫавӑнпа та эсир кунта пӗри те случайно ҫын мар. Так что сире питӗ пысӑк тав. Турпа ҫӳрӗр. Отец Александр калашле, сирӗн ҫакӑнта пурин те ҫӳремелле пултӑр. Ҫавӑн пек. Ну, эпӗ учеб питӗ пысӑк тав. Спасибо, Валентин Иванович. Кроме того, слово, слово хотим представить нашим гостям из Чебоксар Юрий Иванович Григорьев, командир СОБРа. Дорогие гости, жители деревни, мне очень тоже приятно сегодня с друзьями Валентина Ивановича приехали поддержать его такой праздничный момент. Это очень дорого стоит. Вы видели, даже птички радуются, как голуби прилетели. Сначала двое было, потом четверо, потом шесть. Действительно, это дорого стоит, это благое. И у меня еще приятная вещь наградить Валентина Ивановича медалью за патриотическое воспитание от ветеранов спецназа. Он не только в деревне помогает, он помогает многим людям, военным и различным организациям. Дай Бог ему здоровья, счастья, любви, удачи. И вы всегда поддержали его, мы тоже будем поддерживать. Дай Бог им здоровья. И награждаю медалью за патриотическое воспитание. Спасибо. Трудовые были, не военные, чтобы он на груди у него трудовые награды больше было. Ура! Также от имени, от, от, э, односельчан, от, от вашего имени, от администрации Поваргасинского поселения разрешите поздравить, сказать огромное спасибо Василию Валентину Ивановичу, который неоценимую работу он выполнил. Самое главное, сегодня завершили, наверное, процентов 60 эту работу, правильно? Еще впереди много работы. Так что пожелаем Валентину Ивановичу доброго здоровья, крепкого здоровья, что у него хватило на благие дела силы и средства, конечно. Без средств ничего не сделаешь. А здоровье будет, он все сделает. Так ли, Валентин Иванович? Спасибо, низкий поклон от односельчан, пожалуйста. Здравствуйте. Хамӑр ялсене пурне те ырӑ кун сунатӑп. Ҫавӑнпалах Валентин Ивановича пысӑк тав. Каласшӑн. Тав сӑмахӗпе пӗрлех ӑна ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Малашне ҫитӗнӳсем туса пымалла пултӑр. Спасибо. Питӗ пысӑк спасибо сире, пирӗн ял халӑхне ҫакӑн пек ҫул туса панӑшӑн, карта тытса панӑшӑн, халь ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ тунӑшӑн питӗ пысӑк ӗҫ. Тав Турра, сан ҫемье, ачасене, мӑнуксене, тӑвансене ырлӑх-сывлӑх пултӑр. Пире те лайӑх кун пек. Ырлӑх-сывлӑх, телей пултӑр. Пӗтӗм ял халӑхӗ ячӗпе тав тӑватпӑр сире. Тем те пӗр туса паратӑр пире, сирӗнсӗр эпир малалла аталанаймастпӑр. Ҫакӑн пек хамӑр ял ҫыннисем саккӑрмӗш майра паркне куҫса пачӗҫ хамӑр спонсорсем. Халь кун пек чирӗ куҫса пачӗҫ. Юрий Гаркач, одноклассник Валентина Ивановича. Хӗрсем патне пӗрле ҫӳренӗ тет. Хаклӑ хамӑр ялсем, тӑвансем, манпа мӗн калас килет ӗнтӗ, питӗ савӑнӑҫлӑ, питӗ телейлӗ эпир. Пирӗн ял, Ҫӗньямаш та Каткасси те ҫакӑн пек ҫуталса малалла аталанса пырать. Пӗринче памятник, паян кунта чиркӳ. Чиркӳ пулсан пин ялтан ана деревня пулмасть, мӗнле калан, сала тенӗ. Чирк пулсан сала пулать. Пин малашлӑх пин питӗ пысӑк. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен салара яланах нумай ҫын пурӑннӑ. Халӗ пӗр куратпӑр, ял тӑрӑх антӑмӑр аялалла. Хитре пӳртсем уже хитреленсе, ҫӗнелсе пыраҫҫӗ. Вӑл мӗне пӗлтерет? Значит, ҫынсем тоже ялалла килесшӗн. Ҫавӑнпала та ман сире пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату, килӗшӳ, лайӑх пӗрле пурӑнмалла пултӑр. А Валентин Ивановича ҫирӗп сывлӑх. Татах та нумайрах та нумайра пурӑнсан пенси рискинче мӗнле калаҫҫӗ? Ҫӗрте 19 ҫул пурӑнмалла. Ҫавӑн ҫул пурӑнсан кайран малалла мӗн ҫул пурӑнас килет, ҫавӑн ҫул пурӑн. Ну, ҫӗрте 19 ҫул пурӑнас пулать. Тепӗр 60 ҫул. 60 ҫулта халь малалла тем те тума май килет. Пӗрле пулсан, харӑс тӑрсан тем те тума пултаратпӑр. Тавтапуҫ пурне те. Ҫак ӗҫе пуҫласа ярас умӗн эпир Валентин Ивановичпа калаҫрӑмӑр. Калаҫу турӑмӑр. Малтан пӗчӗк, анчах часовня тӑвасшӑнччӗ. Кайран Валентин Иванович давай пысӑкрах тӑватпӑр терӗ. Кайран проектне тунӑ хыҫҫӑн Варнава патне вирӗлме кайрӑмӑр та пире алтарьне пысӑклатма ыйтрӗ. Вара алтарьне пысӑклатрӑмӑр та хӑвӑрах куратӑр ҫак часовня мӗнле хитре, илемлӗ пулса кайрӗ. Ҫӳллӗшӗпе те, сарлакӑшӗпе те, шалта та питӗ илемлӗ. Тӑвансем, сире халӗ ҫак пысӑк ӗҫ тунӑ ячӗпе пурне те саламлатӑп, пурне те уяв ячӗпе саламласа пурне те ырӑ сывлӑх сунатӑп. Пирӗн ял малалла аталантӑр, пысӑкланса, илемленсе. Давайте еще раз пожелаем Валентину Ивановичу крепкого здоровья, успехов во всех его начинаниях и делах, семейного благополучия, семейного счастья, счастья вашим внукам, детям, всем и родным. Спасибо. Коллеги, здорово. Ырӑ кун пултӑр пурне. Каҫару та кӑшт тӗрлӗрен сӑлтавсене пула кая юлса килме тиврӗ. Ҫав енчен, Хурамал енчен килеп те таҫтан аякран ҫуралса ларать. Чӑннипех те паянхи кун идеологи ҫухалнӑ самантра ҫавӑн пек тӗн хӑвачӗ пурри пире малалла аталанма вӑй-хӑват парать. Ытти ют патшалӑхсем те пире хирӗҫле темле ҫак тӗне пирӗн ӗненӗве сирсе ярасшӑн пулсан та эпир православи тӗнӗпеле ҫирӗп тӑратпӑр. Мӗншӗн тесен ӗненӳ кӑна пире малалла туртса пыраканни. Ахальтен мар Путин президент калар ӗнтӗ, патриотизм вӑл чӑн-чӑн идеологи тесе. Ҫавӑн пек православи тӗнӗ те, мусульман тӗнӗ те вӑл халӑха пӗрлештерсе тӑракан идеологи пулса тӑрать. Паянхи кун ҫавӑн пек пултаруллӑ чӑваш ачисем, Каткасси ачи Валентин Иванович пек ҫынсем пурри чӑннипех те вӑл халӑха пӗрлештерет. Теприсем пысӑк укҫа-тенкӗпе таҫта аякра, тинӗссем хӗрринче, океан хӗрринче пысӑк виллӑсем лартаҫҫӗ. Вӑл вара халӑх валли халь кӑна пусма тӑрӑх пӗр хашкамасӑр хӑпартӑм. Кунта ҫитсен кӑна йывӑртарах. Вӑл ял пуҫламӑшӗнчен пуҫласа ҫырма урлӑ каҫса ҫакӑнта ҫити хӑтлӑх йӗркелер ял ҫыннисем килсе лӑпкӑн ҫывӑракан вырӑнта. Чӑннипех те таса, ҫӑва хитре тата ҫакӑн пек историллӗ архитектурӑпа туса лартнӑ чиркӳ вӑл чӑннипех те кун пекки таврара ҫук, Чӑвашра та ҫук пулӗ. Вӑл таҫтан историрен илнӗ архитектура конструкцийӗ. Ку чӑннипех те сирӗншӗн, Каткассисемшӗн тата ҫумра вырнаҫнӑ ялсемшӗн питӗ пысӑк парне, паллах. Вӑл ӗмӗрлӗх, ӗмӗрсем урлӑ каҫакан ҫак истори палӑкӗ. Ҫавӑнпа та ҫак чун ыйтӑвӗн палӑкне упрамалла, килсе ҫӳремелле. Кунта яланах чӗррисемпе пиртен уйрӑлса кайнӑ ҫынсем хушшинчи ӑрусен ҫыхӑнӑвӗ те. Ҫутҫанталӑкпа тата Эпир пӗлмен хӑватсемпе ҫыхӑнса тӑмалли самант. Валентин Ивановича тата ҫакӑнта кам ӗҫленисене тав тӑвас килет. Паллах, ҫакӑн пек чиркӳ, собор пек ҫакӑн пек хӑтлӑ чиркӳсем туса ларни вӑл лартни, паллах, чун илемлӗхӗ, чун пуянлӑхӗ. Сывлӑх пултӑр, чӑваш халӑхӗ хушнипе малалла аталанса пытӑр. Пӗрлӗхре вӑй. Уяв ячӗпе темелле пуль, чиркӳ тӑрри хӑпарса ларнӑ ятпа сире. Кунта лартнӑшӑн питӗ савӑнатпӑр эпир. Валентин Ивановича питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Килетпӗр, тасатмалла пулать, унта пулӑшмалла пулать. Пулӑшас пулать. Подсвечниксем патне килсе тасатма пулать. Аякранах курӑнса тӑрать кунта та сӑрт ҫинчен пӗтӗм ял ыйтан кантӑкранах Пинянине халь сакӑрнӑран иртнӗ те паян хӑпараймарӗ. Чирленипе эп кантӑкран курап терӗ, ман кантӑкран та курӑнать терӗ. Питӗ илемлӗ курӑнса ларать. Савӑнать ӗнтӗ вӑл. Савӑнать, савӑнаҫҫӗ. Мӗнле ват ҫынсем савӑнмаҫҫӗ. Хамӑр та ачасем те, ваттисем те, ҫамрӑксем те савӑнаҫҫӗ. Вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ япала, кирлӗ вӑл япала. Пӗр кӑҫал пӗрремӗш майра Мӑнкунпа вӑл пирӗн пӗрле тӗл килчӗ те пӗтӗм ял халӑхӗ пуҫтарӑнса тасатрӑмӑр. Ял халӑхӗпе Шӳрпе ҫирӗмӗр чӑваш йӑли-йӗркине туса, ваттисене асӑнтӑмӑр. Уявсем пӗрле тӑватпӑр. Валентин Иванович пулӑшса пынипе ҫаксем пӗтӗмпех йӗркеленсе пыраҫҫӗ. Эпӗ хамӑн пиччепе унӑн ӗҫӗсемпе мухтанатӑп. Юлашки ҫулта тунӑ ӗҫӗсене пурте пӗлетпӗр. Чи малтанах ҫак ҫӑва ҫинче картасене тытса тухрӑмӑр. Ун хыҫҫӑн ҫырма урлӑ ҫӑва ҫине каҫакан кӗпер турӗҫ. Ялта ял варрипе ҫул турӗҫ. Кайран ку ӗмӗт ҫуралчӗ, чиркӳ строить тӑвасси. Чи малтан шутласа хунӑ шухӑш мар. Хӑйне маях Турӑ хӑй илсе пырать. Турра ӗненекен ҫын усал ӗҫ тумасть. Чиркӳ хута каяссине кӗтмелли нумаях юлман. Чӳречесене лартмалла, тӑррине витсе шалтан илем кӳмелле. Мӗн чухлӗ халӑх пуҫтарӑннине пӑхсассӑн, чӑнах та пӗччен мар, эпир питӗ нумайӑн. Пӗр кӑмӑлпа, пӗр ҫулпа, пӗр шухӑш-туйӑмпа пурӑнакансем.